Proprio machine originali, eh? SB. Fanno anticipazione e scarico. Ah, ok. Alora, per la categoria Lady, al secondo posto Baziero Chantal.